No nii, matka alguspunkt, Karepeal, Karepa jah, et hakkan asju pakkima kokku lahku ja siis panen mööda mereäärt minema ja vaatan õhtuks äkki jõuan mainu peale välja, kui ei jõua, siis kuski ilusas kohas teen siis lihtsalt sööbimiskoha ja peatuse. Aga mis seal ikka, pakkimise juurde siis. Kell on 1:30. Hakkan siis astuma, mis seal ikka. Kilbita või kilbil. Olgu, nägemist. Selja jõe maassipäitsala. Super. No, siuks kohta jõudsin siis välja praegu. Mingi piiripunkt on kunagi olnud vist siin. Ma nüüd ei teagi, mida siin teha, kas vaadata korra siin ringi või põhimõtteliselt ma saan mida mere äärt edasi minna. Ma vaatan korra põhjuselt, mis siin on. Kõrts siin näiteks hoonid on. Oma jagu, et läheb siin kõrgem koht. Siit äkki näeb, mis on üle maja puhul toimub. Tehes ka põnev kõnd, mida teha teeb. Kus ma olen veits väsinud koos olla? Päris puhkad tegelt. Oh! No nii. Olen narkomaan! Ma vaatan ka rolle, kas nad läheb jälle kõrgeteks või lähe. Ilus koht nüüd. Vaatame, kuidas siin läheb. Kui tulevad jälle kõrked, siis ma jälle ikka tee peale tagasi minema. Kui tule, siis on midagi super. Vätski puhutse palju. Kõrred, sa ei saagi nagu aru, kas saab sealt läbi või mitte. Ma olen vaatanud. Mingid väiksed sitikad on nii tohutult. Aga põhimõtteliselt on väga ilus rand. Kõrret jah, mingid siglavad ringi siin. Tuleb parem kohal. Jõgi voolab merre. Plaan on siis järgmine, et praegu jõudsin Eismast läbi. Mere ääres mingi paar uimus koht oli, kas ka tuli enne roosik peale mingi jätk. Noh, siit on natuke näha, et siit madalam on all. Ja nüüd plaan on siuke, et tõmban vainu peale. Noh, siit peaks olema mingisugune, ma ei tea, ma arvan, et 2,5 kilti umbes. Vainu peale ja vainu peale juurest teeb väikse pausi. Võibolla teen, jah. Ja sealt tagant selle mustuja poole panema või mustuja, mis kõradi koht see on, sealt läbi seal mööda rada ja
ja seal siis kuskil nagu ööbimise. No vaatan, kui see on. 8 aega on vaatest ehk sõttima. See on väike plaan siis praegu. Okei. Jõudsin Vainupeale. Vainupea kirik on siin pere ääres ilus. Ma nüüd vaatan randega. No nii. Jõudsin Vainupeale. Et puhkame etse ranna, siis vaatame seda seda. Tühi on rand, inimesi ei ole, tookord käsime oli ikka tohutult täis, siin ei ole kedagi praegu ujub, ajukes. See on kerala siis praegu. Et vahepeal oleks väga vesiseks, jõuke, täitsa soine ala oli. Nüüd tundub, et läheb kõrgemaks tagasi. Et ma arvan, et mingi 40 minti kõnni peal. Siis vaatan ööbimiskohta, meri on seal. Noh, midagi siukest. Siin nagu enne juba oli kõrge määr, noh, liiv on ka. Et hakkab looma. Et mingi, oi, ähemlik võrk, oi, raisk. Ja mingi siuke koht, võt, siit läheb tee ka veel. Et ma olen vaatanud siin otsa peal ka välja. Et kui sealt midagi huvitavamalt ei leia, siis ma tulen tagasi siia. No kurat, see on juba hakkab, võt, see mõtlenegi. Kõrge määr, siuke tead, ja siuke ilus männimets, siuke suhteliselt tõre. Ja mis siit jookseb? Need paelad. Kohutavalt on liivapuravike, aga okei. No nii, telk püsti, siuke ööbimiskoht siis. Ma siin käis vahel nagu inimesega. Ma loodan, et tüüsel ikka ei tule siia keegi. Sest võtta, et võiks imelik, kui miks peaks tulema ööbisel keegi siia selles mõttes. No kõige juba autoga on, järelikult on juba ju kain, et seal on nagu mõistus peas natukene. Ma olin siin siukse koha sööbimiseks siin. Muidugi üldse all paisel, et sinna käib nagu rahvast palju, vaatan, et sinna kui inimesed liiguvad. Et võibolla pole kõige parem, aga koht on nagu ilus.
sinu ujumiskohti või selle pärast juba saab autoga hästi ligidale siia, et võibolla oleks pead natuke ettepoolike sinna jääma. Ma loodan, et päike tõuseb õigelt poolt, ma loodan, et panin telgi õigesti, et kuigi noh, kui ta ongi mere ääres, siis noh, ta ei saa ju mere pealt tõusta, sest meri on põhjas ju, Eestis, Soom, või saab põhja rannikuna. Ja. Ja kõige tähtsam on see, et kui sa kõnnid, et sul oleks meri kohe paremal pool, korra vaatasin, oih, meri on vasakul. Mis juhtus või kõra? Võtsin ka selle lusikaga, see on meega koos. Aga okei, sprotid, avame. Ossin need siis kunda alderist või? Alder. Lusikaga sprotel, mees ja lusikaga, polegi ennem söönd. Ja viilu lahti tehtud leib aga. Ja lahti ja viilutatud leib ka veel. Muidugi kõige tähtsam asi, väike jook kaeg. Kahju ühed peal suve päevi pakutud lõunat, kõht on jube tühi, aga need on nagu täissand, nii. Oi, on super. Väiksed protsid küse, kuulevad suhu. Väga hea, leiba ka. Nemu kõige rähtel. Ma tead, kui kät on lukus. No nii. Hommik siis kell on 8:30 või? Et ega ei olnud mingi väga hea magada, telgis ei ole kunagi nii väga hea. Ikkas kui natuke niiske ja unenad on hästi selged ja siuksid kuidagi, noh, värka tööselt kui mitu korda üles ja et mingi super uni muidugi ei olnud, jah. Aga noh, nüüd hommik ja ilus ilma selles praegu ja vaata edasi. Nii, kas te arvasite, et selles et see valge asi seal paistab on jänes, siis vaatate valesti. See on alderi toidukott, kus seis on kukkeseened. Saame siit natuke kiiluda. Nägin ju jõhkalt hea koha. Silm seletas kaugelt. Õigub. See on musta jõgi siis. Lai, siin on ikka vool ka olemas täitsa. Pole, siis ma ei tea, kus tule olla. Ei ole skirtist hästi. Siin alla jõudsin. Ega midagi. Aga edasi. Tee peale vaata hea välja jõuda. Et sõike kohe sõike mõnus tunne. Et jess! Et olen kuskil vähemalt, et mitte, et nagu hirm oleks, aga ikka visuke, et kuskil midagi toimub, kuskil keegi elab, midagi, mingit sivilisatsiooni märk on nagu olemas. Selles mõttes on nagu sõike tee peal jõudmine hea. Oh. Kas vaatama, et kaarti mingi hetk, et kuhu täpselt võsule tahaks välja jõuda, aga ma arvan, et sinna on Martisik linnule olnud võib-olla ülegi väga pikk maa, aga noh, üle 10 kildi kindlasti. No linnul on vähem muidugi, jah.
aga ma vaatan. Valti jõe ääres oleme.